Tuzingka ah Pathian sinin thazaang kan lak dingmi Baibal cacang kan Khrihfabu nih kum khat chung kan tar a simi Joshua darkhat cangkuanak. Keimah nih nawl kan pek a si lo mei? Thawng ngai le ralṭha ngai in um ko. Na thinphang hlah, na lung zong dong hlah. Zeicahtiah Bawipa na Pathian cu khuazeika na kalnak hmanh ah na sinah a um ko. Filipi dal khat 28-nak. Nan ral kha ṭih hlah u, ralṭha ngai in um zungzal u law, cu nih cun annih an sung i nannih teitu nan si kha a langhter lai. Teinak petu cu Pathian a si. Pathian bia a theih ngaitu kan dihlak cungah Pathian nih a thar in thluachuahnak kan pe ko seh. Amen. Nunnak tu ding pe ko. Hmasa bik ah hi bantuk caanṭha a ka petu Pathian a min thangṭhat si ko seh. Kan hnulei thla ah khual ka tlawng i Manli tiang ka va phan. I khual ka tlawn chungah message tein khan secretary nih April thla ni 16 hi thawngṭha chimnak caan khi na kan pe kho lai maw tiah khin a ka ti. I ka si kho ko lai tiah khin ka leh. I ka ruat i zei thawngtha dah ka chim hnga ti kha ka ruat. I Hakha kha Pathian zaangfahnak in ka vun phan. Ka vun phak i Khrihfabu nih caan thiahnak ca te kha ka hmuh. Mah kha ka hmuh i ka vun zoh tikah khin HBA Sunday kha si. HBAWD Sunday si i ka lung chungah khin ka ruah i HBAWD tiah khin an vun zoh bak ah khin ka mui hi a cuang rua tin khan ka ruah. I ni ni caan ah khin HBAWD Sunday caan ah khin thawngṭha chimnak caan ka hmuh caah caan thiahtu rianṭuan hawi nan sinah lunglawmhnak tampi ka ngei. Cun a bik in HBA WD a si khawh nak hnga ding caah hmasa hmaisuang i rian a ṭuantu kan nu le dihlak a thi cangmi siseh, cun a nung rihmi siseh, an rianṭuannak upat ka pek hna ti kha a hmasa bik ah vun chim ka duhmi a si. Hi HBA nubu timi hi a hmasa bik ah Hakha nubu tiin khan hmasa bik ah vun thawk usih law 1932 ah pastor nupi a simi Sia Sia Khaw nupi siseh, Sia Sang Ling nupi siseh, mah hna nih an hawinu Suipam Khrihfa upa nupi he bia an i ruah i 1931 le 32 ah khan civui nu hna nih civui an rak zawh i an rak zawh cangmi chungin khan thazaang an lak i nu zong nih zei bantuk in Pathian rian kan ṭuan khawh lai timi kha an rak ruah i an rak i ruah tikah zei si hmanh ah pumhnak hi kan tuah lai i thlacamnak hi kan tuah lai tiah khin an ti. I thlacamnak tuah ding an i timh tikah Sia Sang Ling sinah khan an chim i Sia Sang Ling nih khan missionary a simi Strait bawipa sinah khin a chimh i anmah hnatlaknak tein khan pumh ṭhan i pum u tiah khin an ti. I mah lio ah khan zan ah khin nithum zan ah khin pa pawl kha i pumh dawh khi an si i nu tu kha chun ah khin thla cam u tiah khin caan kha an onh hna. I a umtu ning ah khan hlan lio thawk in atu lio bantukin khan nu nih tuah dingmi paohpaoh kha upa sinah khin chuahpi i upa nih hnatlakmi paohpaoh kha tuah kha si i hika ah khan vei khi kan dalkhing cazual ah khan ka rel i Siangbawi te le pastor hmasa hna hruainak in kan nu le hna hmunkhat te ah an i pum ti kha si i anmah hnatlaknak deuh in khan an i pumh kha si i i a hruaitu kha kan nu le an si timi kha hmasa bik ah vun chim ka duhmi a si. I kan nu le nih khin mah bantukin khan an i pum i thlacamnak tein khan an tuah i thla an cam tikah a cheukhat hi an vok hna khi an kawm ah khin an erh kho lo i kan vok kan vok hi a leng ah chuah ti nak hnga lo tiin khan thla an cam ti kha si. Cun a cheukhat hi an caw kha a leng ah khin a chuak lengmang, an hau chungah khin ṭha tein khan an khumh kho lo i mah ca zongah khin thla an cam ti kha si. I asinain Pathian nih an thlacamnak, an duhnak te kha a ngaihpiak lengmang hna. I mah tin khan rian kha an ṭuan i thlacamnak kha an tuah lengmang tikah caan kha a vun rauh tikah zumlotu inn nikhat ah khin inn thum inn li tiang an va kal i an va kalnak ah Pathian nih thluachuah a pek i zumtu hna zong kha an vun i chapnak kan nu le thawng in a si timi kha kan vun hmuh khawhmi a si. Hi bantukin rian an ṭuan tikah missionary nupi a simi Strait bawinu siseh cun a dangdang Johnson nupi chan kha a vun si tikah 1957 kum ah khan kan nu le chungin Bible a ongmi siseh cun sii lei in khan a ongmi an vun um tikah anmah pan hi hi lahkhah pek tein khan Hakha peng caah riantuan ding tiin khan 1957 March thla ni 15 in khan rian kha an khin i Siamah Suibol siseh, Siamah Hrang Zil siseh an pahnih tein khan rian kha an ṭuanter. Kum khat chung Hakha peng chungah khin khual an tlawnter. Cun an kalnak paoh ah thawngṭha an chim, cun silei fimcawnnak kha an hei chim hna i mah ticun rian kha an rak ṭuan i a hmasa bik nubu civui khi 1958 April ni 12 in ni 13 i atu bantuk caan ah khan an rak tuahmi kha a si. I nihin ni caan ah mah 1957 in khan rel si ahcun a hmasa bik civui hi 58 si i atu nihin hi a voi 60 le kum voi ruknak HBAWD Sunday tuahmi ni le caan kha a si. I a hmasa bik ah kan nu le pahnih nih khin mah ti cun siangbawi hna lahkhah peknak in khan rian an rak ṭuan i 1967 thawk in khan HBA pumpi in khan thimnak ten khan an rak tuah i mah thawk cun Women Secretary kha pakhat hnu pakhat an rak i thleng i mah ti cun atu ning atu kan kal ning in khan a rak um ti kha kan tuanbia a tawite hmasa bik ah vun chim ka duhmi a si. I ni ni caan ah kan tuanbia chungah khin kan vun zoh ṭhan tikah kan tuanbia hi kum 66 chungah 1984 ah Silver Jubilee kan nu le nih khin an rak tuah i Ruan khua ah khin an rak tuah. 1998 ah Ruby Jubilee Hakha ah khin tuah kha si. 2007 ah Golden Jubilee tuah kha si. I a kum a vun tlin bantukin Pathian thangṭhatnak, Pathian sinah lunglawmh bia chimnak le cun thazaang laknak in khan caan ah an rak hman lengmangmi kha a si. I nu hawikomhnak nih a biapi bik in khan an rak tuahmi cu Chungkhurkhar ṭhanchonak, Khrihfabu ṭhanchonak, kan rampi huap in khan ṭhanchonak ding caah an si khawh tawk in khan an rak tuah i kan ram leng ah Korea ram tiang in khan an thawhlawm zong hi an rak kuat bal ti kha tuanbia chungah kan hmuhmi a si. I hi chungah khin kan hmuhmi cu zeidah a si rih ti si ahcun mithmuh khon khan kan hmuhmi Silver Jubilee an tuah dih hnu ah an lung chungah a chuakmi cu i HBA zung zong kha atu siangbawi inn kha a rak hlun tuk cang. Kan theh lai maw theh lai lo ti kha kum fatin te ceih peng kha a si. I mah kha tikah khan HBA nubu nih zei kan ti ah nu umnak ding tiin khan inn kan sa lai ti kha si i HBA nubu nih sak dingmi inn kha Laura Villa tiah khin sak dingah khin timhtuahnak an rak ngei i 1984 in khan timhtuahnak saduhthahnak an ngeihmi cu 94 ah khin an lim kho i atu ah Laura Villa tiin khan HBA inn hmai i inn kha a si. I mah kha zung ca siseh, cun quarters ca siseh, cun Bible sianginn i nu hostel ca siseh, a phunphun in khan hman lengmang kha a si. I a min kha Laura Villa tiin khan hman kha si i lungchung khan Women Secretary kha um seh ti kha ruah peng kha si. I asinain caan kha a vun rau deuh i a vun rau deuh tikah HBA hi hmasa bik mi association kan si nain kan santlaih lonak, kan thazaang a derthawmnak cu quota hi kan ruahpiak bal lo. I kan ruahpiak bal lo tikah khin nu umnak zong kha AGS ti bantuk zong hi an rak um. Cun khualriah buk ah khin an kan hmanpiak. Cun nu nih tindan i kan hmanmi kan seh thilri pawl zong kha chiahnak ding um loin khan a um. I kan inn kan hmang lai kan ti tikah khin senh kha a si ti lo. I donghnak ah khin thil ṭhinak seh pawl kha gudawng hrawng ah khin chiah kha si i tindan tuah duh tikah khin tuah khawh kha a si ti lo. I mah kha si tikah ruahnak kha a vun chuak i 2013 hnu in khan zeisi hmanh ah Women Development Center kha timhtuahnak kha i ngei seh ti kha ruahnak kha a vun chuak i mah kha tikah khin timhtuah kha a si. 2015 in khan kum 20 tiang phaisa ting ting thong thum dih in tlakrawh in dot thum pi 50 pi 40 in khan sak ding in khan saduhthah i timhtuah kha si i budget zong kha suai dih kha a si. I kum thum chung a kal dih hnu ah khan Fan kawl ti hlah u tiah khin an rak phih. An rak phih i phaisa kha ting thongkhat dengmang hrawng kha ngeih kha si i atu ting thongkhat dengmang hrawng in khan atu kan hmuhmi Women Development Center tiin khan ca zong hi aa tar rih lo. I Covid Center tiah khin nan theihmi cun atu ah khin har tukmi zohkhenhnak ding center tiin khan kan hmuhmi kha HBAW nih khin an sakmi nu thazaang in sakmi nu hna dihlak rianṭuanṭinak in khan a chuakmi inn le lo a si ti kha hika hmun in vun chim ka duhmi a si. A hmasa bik nu civui an rak tuah lio ah an tangtar hi atu kan Khrihfabu nih kan tangtar a simi Joshua ngan pakhat a hme pakua thawng le ngai le ralṭha ngai in ti kha si. Golden Jubilee kan tuah lio zongah khin thawng ngai le ralṭha ngai in ti kha si i nihin ni zongah khin kan tangtar hi mah thiamthiam kha a si. Pathian cu kan thawnnak le kan teinak a si ti kha si. Atu hi hmual an deuh ngei deuh ngai tin khan ka ruat. I thawng ngai le ralṭha ngai in ti lawng si loin khan Pathian cu kan teinak, Pathian cu kan thawnnak a si ti kha a si i nihin ni caan ah khin a thar in Pathian cu kan thawnnak le kan teinak a sinak hi a thar in thazaang la ti u si ti kha vun sawm ka duhmi a si. Pathian nih vawlei a rak ser lio ah vawlei zohkhenhtu dingah pa lawng rian a rak khinh lo i nu zong kha a rak auh hna. Nu le pa kha auh hna i nu le pa sinah sermi vawlei hi zohkhenhtu dingah rian kha a pek hna. I a pek i vawlei cungah tefa tampi ngeih dingah le vawlei cungah khat dih dingah siseh, vawlei i sermi thilnung vialte siseh, vawlei i cung i vawlei chung i a ummi vialte zohkhenhtu ah rian a khin ti kha kan theihmi a zungzal Baibal ca kan rel lengmangmi a hramthawk a um lengmangmi a si. I Pathian nih rian a khinh tikah khin an thazaang khi aa khat tiin khan rian khinhmi kha si lo i thazaang aa khat lomi rian kha a rak khinh. A ṭhawngmi pa le a dermi nu kha ṭuanvo kha a rak pek. I mah kha kan zoh tikah khin Pathian thil ti khawh Pathian rianṭuannak hi khuaruahhal a simi cu Isaiah 55 chungah khin kan hmuhmi 55 chungah khin kan hmuhmi cu hleiriatnak ah Bawipa nih Bawipa nih ka ruahning cu nan ruahning hi a si lo. Ka thil ti ning zong nan thil ti ning he aa khat lo. Van khi vawlei nakin a let tampi in a san deuh ngai a san deuh bangin ka ruah ning zong ka thil ti ka thil ti ning zong nan ruah ning le nan thil ti nakin a let tampi in a sang deuh ti kha kan hmuh. I Jesuh Khrih nih cawnpiaknak hi a rak cawnpiak tikah nihlawh i rianṭuanmi mi hna kha bianabia khin a rak chim i i zingka i aa thawhmi le zanlei i aa thawhmi zong kha aa khat tein khan a pek hna. Mah kha cu Pathian pennak kha a si tiah khin a ti. I vawlei hi Pathian pennak si dingah khin Pathian nih a kan pekmi kha a si i vawlei ah khin Pathian nih rian a kan pek tikah a tha zong a thawngmi zong a dermi zong hi rian a kan khinhmi khi kan si. I pa hi an thawng taktak. I kei hi nu lawng hi khuasa khi ka si i pa an thawnnak hi ka hmuh deuh chinchin. Ka tuah kho lomi thil a tam tuk. Thiar ka khan kho lo. Vok in ka sa lai ka ti tikhin ka sa kho lo. Ar in hmanh khi ka sa kho lo. Thil ka thial lai ka ti tikah khin ka cawi khawhmi hi vei khi a hme te lawng kha a si. I asinain pa nih khin fawi tein khan an tuah khawh. Nu nih khin kan thlan a chuah tikah kan ba tuk tiah khin kan ti. Asinain pa pawl hi nan thlan a chuah tikah khin nan i relax cu nan thazaang hi a chuak te. I nan thlan hi a chuah tikah khin a nuam tin khan nan khansa. Nu nih khin kan thlan a chuah tikah khin kan tha khi a dih cang tin khan kan ruah cang. I mah kha si i vawlei cungah khan pa hi an thawn deuh ruangah caan tampi ah khin pa nih khin vawlei hi kan uk lai ti kha ruah kha si i pa hi nawl ngeitu ah khin chiah kha si. I innchungkhar ah siseh, cun Khrihfabu ah siseh, khua le ram ah siseh, cun a bik in khan a ṭhangcho lomi miphun sinah khin nu hi nam neh deuh kha si. Zeihmanh na tuah kho lo, zeihmanh nih an tuah kho le an thazaang darmi khi an si ti kha si. Asinain rawl chuan siseh, innchung thenhhlimh siseh, thil suk siseh, inn rian vialte kha nu kha nu rian tiah khin khinh kha si. I fa ngeih zong kha nu rian kha si. I mah vialte khi nu a dermi nih khin zeitindah an tuah khawh ti si ahcun Pathian sinin khan ṭhawnnak lawng khan tuah khawh kha si. I pa nih khin an tuah khawh lomi kha a si. I ramdang ummi kan unau pawl kha an fim tuk cang i an inn i kan len tikah nannih nu cu i leng u, bia i ruah u an kan ti. Pa pawl nih rawl kha an chuang i a herhmi paoh kha an tuah, market kha an kai, cun rawl an chuang, an inn kha ṭha tein khan an thenh. I kannih a thangcho lomi Lai lei um deuhmi paohpaoh cu mah vialte hi nu rian ah khin kan ruah. I mah kha si i kan ruah ning hi aa dang ngaingai. I asinain Pathian nih a kan zaangfah i mah tluk i nu a der tiah khin kan ruahmi hi kan tuanbia, kan Khrihfabu tuanbia, nu hna an tuanbia hi kan zoh tik hin mah a dermi nu hna nih rian nganpipi an tuah khawh timi kha kan hmuhmi a si. Kan Khrihfabu chungah 1996 in khan ka lut i ka luh bak ah Khrihfabu nubu nih khin tinhmi a nganpi an rak ngeihmi cu villa sak ding ti kha si i ka ruat i Bible sianginn ah khin Fankawl nih hi kan cawng bal lo. Inn sak ding zong hi kan cawng bal lo. Ziah mah hi nu hna nih khin an tuah hnga ti kha ka ruat. I asinain an rak tuah ciami si caah khan zulh khi a hau i fan kawl ding phaisa khoi kan kan hmuh khawh lai. Zeiti lam in kan hmuh khawh lai. Satope hna kan cing, alo hna kan cing, mi inn hmun hna khi kan cawhpiak, phaisa kan hmuhmi kha meh tlawmte kha si. Cun kan hmuhnak a ngan bikmi kan fangṭhuam kha si. Fangṭhuam hi innkim hmanh nih khin an chiah kho rih lo. Innkim nih an chiah khawhnak ding caah zeitin kan tuah lai kan ti, kan thluak kan chuah. Thlakhat ah vui sawm, ni 30 um si kaw, vui hnih rawlchuan si ahcun vui 60 khan an thuam ngai. Ṭha tein an thuam si ahcun inn khat ah pi khat khi a chuak lai i inn khat pi khat i a chuah si ahcun kan Khrihfabu innchungkhar khar dihlak in khan pi khat cio kan pek khawh si ahcun kan phaisa khi a karh lai kan ti. A chuah khawhnak ding heh te ah khin kan i zuam. Kan i zuam i chungkhur khal cio zong kha thazaang kan i pek. Pathian nih a kan pekmi ti le rawl a si. Pathian nih rak kan dumpi ve seh tiin khan Pathian sinah kan pekmi a si tiah khin kan ti. I atu hi mah bia hi kan chim lonak hi sau pah cang i fangṭhuam an rak holh tikah phaisa lawng in khan a pemi hi kan tam theo lai ti hi ka ruah. Mah kha phaisa lawng in khan a pemi hi nan rawl ei tikah Pathian nih an dumpi lo ti kha si. Thla lawng he nan cam i Pathian kha dumpi dingah khin nan sawm lo, nan pe lo tinak kha si. I a thal in khan thal chuah ṭhan usih ti hi ka duh ngai. Kan fangṭhuam kha pe usih. Mah hi kan fangṭhuam kan pekmi kha nubu kan pek asinain nubu cu vawlei cung i a tawlreltu kha si i kan pekmi tu kha Pathian a si. Pathian nih rawl an kan dumpi timi kha philh hlah usih. I kan khua kan ram hi atu hi a har chin lengmang. Kan facang hi tingkhat hrawng khi a phan cang. I mah kha si tikah kan facang hi a tlawm tiin khan fangṭhuam pek lo khan kan um sual si ahcun Pathian nih khin a kan umpi chinchin lai lo. Fangṭhuam kan pek hi a hau hrimhrim ti kha hika hmun zong in khan a thar in vun chim ka duh. I nu rianṭuannak ah a biapi bikmi hi fangṭhuam kha a si. I kannih Lairam lawng si loin kadang hmun dang India ram ah siseh kadang hmun dang zongah an rak tuahmi kha a si. I mah fangthuam hi ka khuaruah hal ngaimi cu Buddhist man nih khin an hmanmi kha a si. I Buddhist ah khin khualtlawnnak ah voikhat ka hmuh balmi ca kha an ṭal i mah ca an ṭalmi cu Suan San Sing an ti. Mah kha zei si hnga ka ti. Mah kha fangṭhuam kha si ko. I Pathian a bia lomi hmanh nih fangṭhuam an pek si ahcun kanmah nih kan pek hrimhrim awk kha a si. I mah fangthuam vialte kha aa fonh i hmuh khawhmi inn le lo ah khin a cang dih. HCBA zong ah khin inn le lo ah khin a cang, Zion zong ah khin inn le lo ah khin a cang. Hika i Elizabeth Johnson Villa siseh, cun Silver Jubilee Villa siseh, fangthuam in a chuakmi lawngte kha a si. Cun a dangdang nu a dermi i fonhtonnak in khan a chuakmi kha a si. I nu pawl nih Khrihfabu chung i rian an ṭuan tikah a dermi kha Pathian nih thluachuah a pek i thazaang kha a ṭhawnter hmuh khawhmi rian ah khin a chuahter. I kannih sin lawng si loin khan association dang zong khi an si. Hakha tu hi a der lei ah khin kan cang. I LBA hi an thong tuk i an quota hi anmah nih an sak thluahmah. An sak thluahmah i a bik in khan an Bible sianginn i Bethel sianginn i a kai balmi nan um si ahcun Vasti hostel ti kha um rua. Mah kha nu nih an sakmi kha si, boy hostel kha si. I nu, nu i sakmi, nu min a cuangmi inn ah khin pa pawl khi an um. Uh, CBC ah khan Chin Baptist Convention ah khin nu meeting kha kan rak ṭhu tawn i kan ṭhut tikah ruahnak a chuakmi pakhat cu nu nih fan kan kawl inn kan sa. Nu hi a chungah nan um maw ti kha an kan hal. An kan hal tikah khin kan sakmi inn hmanh ah khin a um kho lomi nu pawl hi kan si. I inn khi an sak asinain nu pawl khi an um lo. Khat lei in khan missionary kan ṭuan tinak kha si lai cu. I mah kha vawleicung kan sining le kan lungput umtu ning le cun kan thil tuah ning kha a si. I mah kha si tikah ni ni caan ah khin a biapi ngaingaimi cu nu hi thazaang a dermi hi kan si an si tiah khin kan ruah nain nu hi kan bawm bak lo tinak kha si. Kan bawm bak lo cun kan ruat bak lo an caah khin kan dirkamh bak lo. I Khrihfabu chungah Khrihfabu pi hi a thawngmi tiah khin ruahmi kha si. Cun mino pawl zong hi a thawngmi hmailei kan hruaitu ding tiin khan ruahmi kha si. Nubu tu hi vei khi a sawsawh minung ah khin an kan ruat rua i aa pum khomi sawsawh men cun mah kha an kan ruat rua i budget zong hi nubu caah khin thlak piak ti kha um bal lo. Mino caah khin an i thlak piak cu mu. Nan khoi ah muthai te kha atu hi an in pe rih maw pe ti lo ti cu ka hngal ti lo. Nan muthai te kha an in pek. Nubu cu muthai hmanh khi kan ting lo. Mah ka si i asinain ka chim duhmi cu mah tluk i a dermi tiah khin kan ruahmi zeihmanh a tuah kho lo tiah khin kan ruahmi hi Pathian nih thluachuah a pek i Khrihfabu le ram caah khin Pathian nih khin a hman. Mah hi Pathian nih thawnnak a kan pekmi kha si. Ruah khawhnak a kan pekmi kha si. Khatlen ruah ṭhan si ahcun Pathian nih thawnnak a kan pekmi hi kan thazaang ṭhawnnak lawngah khin ṭhawnnak a um si lo i kan thazaang dernak chung zong khin ṭhawnnak a um ko. Pa bantuk tein khan Pathian nih thluachuah a kan pek ko, a kan thleidan lo timi kha a fiangmi kha a si. I nihin ni caan ah khan hi bantuk in Sunday kan vun tuah tikah khin a thar in thazaang kan lek ding hi a herh ngaingai. I Pakhatnak ah chim ka duhmi cu nu pawl hi dirhkamh a hau timi kha chim ka duhmi a si. I HBA atu Hakha nubu an rak thawkka ah an rak dirkamh. Anmah nih thlacamnak kan ngei lai tiah khin an ti. An timi lawng kha si lo siangbawi nupi le pawl nih khin an rak dirkamh. Cun vei khika i civui an rak zawh khawh i civui i hla te hna an rak sak khawh an rak remh khawh tikah khin siangbawi pa lila nih khan nu pawl hi ziah nanmah tein khan pumhnak hi um khawh ding si lo maw tiin khan thazaang khi a rak pek a rak pek i mah tein khan an rak dirkamh. Mah thiamthiam in khan 1957 ah Siamah Hrang Zing le Siamah Sui Bor hi anmah catang tein khan an dih ko, an training kha an dih i rian a petu hi siangbawipa kha a si. Siangbawipa nih khin mah tin khan rak cohlang cawisang hlah selaw anmah um tein khan an um hnga. Inn ah khin rawl chuang men mi va bawm khotu men khan an rak si hnga. Asinain an dirhmun kha an cawisan tikah khin dirhmun nei ya hmaan ah khin an vun chuah tikah khin mah tin khan HBA nubu zong kha tha tein khan pehzulh tein khan a vun ṭhancho khawhnak kha a si. Nihin ni caan ah khin lunglawmh awk ngaingai a simi cu zeidah a si ti siah cun kan Khrihfabu chungah nu Khrihfa upa zong hi kan um cang. Nu ordination zong hi kan um cang. I tu hlan ah khin nu ordination hi a har tuk ning hi khuaruahhal bak si. Yapi lio ah khin thongkhat zakua sawmkua le kumkua lio ah khan ordination halpiak dingmi a herhmi paoh kha rak chuahpi u ti kha si i pa pawl lawng hi an chuahpi. Kum thum service a si rih lomi zong hi an chuahpi, kum khat service a si rih lomi zong hi an chuahpi. I mah chungah khin Reverend That Thio le Reverend Kep Cung zong hi aa talmi khi an si. I mah lio ah khan kei hi Reverend That Thio khin a lut timi hi ka si. Nu ka si caah khin ka ngah ve lo. I mah kha a umtu ning cu mah lio khin kei cu ngakchia tuk hi ka si. Keimah caah khin vei chim duhmi kha si lo. I kan nu le hruaitu pawl he khin meeting kha kan ṭhu i ziah kan nu le hi chim awk hi a ṭha lo maw kan ti HBA GS sinah khin kan chuahpi. I mah centenary khin nu pawl nan i tel lo an kan ti. Khi ruah si ahcun an bialeh ning te hi an vei khi a fawi tuk nain a kha tuk hringhran. Civuipi si kum zakhat civuipi ah khin nu hi kan i tel rih lo ti kha a fiangmi kha si. Cun Golden Jubilee, nu Golden Jubilee kan tuah tiangah khan ordination hi a har ngaingai. I asinain nu pawl hi kan holh lengmang. I kei hi a holh ngaimi hi ka si i ca zong in khan ka ṭial i huat a tong ngaimi hi ka si rua tiin khan ka ruat. I ka sinah khin timi cu vei khi a caan a phak tikah khin an hmuh te ko lai. An i tlak tikah ti kha si i Pathian zaangfahnak in a rianṭuannak cungah kum 20 leng tiang hi ka um i mah chungah khin ordination hi ka hmu lo nain khan len khan ka lung khi kaa hmuih ko i ka ka ṭuan awk a simi ka holh awk a simi kha ka holh ko tiin khan ka ruat. Nihin ni caan ah khin kan nau le hna nih ordination an hmuh tikah cun kan nu le hna nih Khrihfa upa rian khin nan vuan ṭunvuan nan ṭuan ve tikah khin hlanlio i pa lawng nih khin an ṭuan lai timi kha ruahnak hi a um ti lo. Zeiruangah ti si ahcun thawhlawm hi nu zong nih kholh khawh a si ko. Cun caṭial zong hi nu zong nih ṭial khawh kha a si ko. Biachahnak i kut thler zong hi nu nih thler khawh kha a si ko. I thazaang ṭhawnnak in khan ṭuanmi kha a si lo. Pathian nih rian a kan khinhmi kha a si. Mah kha si caah nihin ni caan ah khin a biapi ngaimi cu kannih bantuk i a thangcho rih lomi miphun hna lakah Pathian nih zeidah a kan fial? Pathian nih vawlei zohkhenhtu ah khan a kan fial tikah a ṭhawngmi lawng maw a kan fial? A dermi, a der ah tiah khin kan ruahmi nu na zong hi Pathian nih khin a fial ve ti kha ruat buin ni ni caan ah khin Khrihfabu nih siseh a bik in nawlngeitu kan pale pawl nih khin nu hna khi dirhkamh a haumi a si ti kha vun chim ka duhmi a si. Nu le nu zong hi kan i dirkamh khi a hau. I atu hi Khrihfa upa siseh cun ordination phumi hi an vun um pah tikah khin nu pawl nih khin nu hi an i tlak bak lo eh ti kha a chimmi khi nan tampi ka pawng zongah nan chim lengmang. Pa, pa hi Khrihfa upa khin zei ruangah khin an i tlak deuh i cun pa hi Pathian thawngtha bia chim dingah khin zei ruangah cun ordination pek ding khin zei ruangah khin an i tlak deuh ti khin hi ni caan ah khin Pathian nih a kan zohmi mit len khan ruah khi a hau. I a biapi ngaingaimi kha a si. Caan tampi ah khin nu le nu hi thazaang kan i pe lo. I thazaang kan i pek lo tikah kan i dirkam lo tikah pa nih an tuahmi cu a nu hoi hmanh nih khin an mawhchiat cu. An nu hoi hmanh nih khin tha vei khi zei ah khin an rel lo cu timi khi kan tong ngaite. I a biapi ngaingai nih ni caan ah khin nu le nu hi i dirkamh khi a hau. I nu rianṭuannak ah zei ruangah khin kan hma khi a kal ti si ahcun kan i dirkamh ruangah khin si. Minung pakhat nih thingtan pakhat cio kha nan rak chuahpi lai kan ti i ahohmanh nih an al lo. Inn i nan tihang khan nan chuahpi lai kan ti ahohmanh nih an al lo. Mah tin khan rian kha kan ṭuan dih i rawl chuan kha khua ah khin a vun cang cun dina te hna khi kan vun zuar kho i a um lomi chungin khan umter tawn kha a si. I nihin ni caan ah khin vawleipi a dam khawh nak hnga ding caah pa lawng nih rianṭuan, nu lawng nih rianṭuan ti kha a ngah lo i nu le pa hi i bawm in khan kan ṭhawnnak siseh, kan dernak siseh i fonh in khan rianṭuan a haumi atu chan ah khin a hau chinchinmi kha a si. I pahnihnak ah khin vun chim ka duhmi cu ralṭha tein khan rianṭuan a hau. Joshua ngan pakhat a hme pakua i kan rel lengmangmi Baibal ca hi kan zoh tikah khin zeidah a si ti siah cun an thazaang a der lio caan ah Pathian nih thazaang ṭhawnnak a pekmi a forhfialnak bia kha a si. An thazaang cu a der ko, asinain thawng ngai in khan um ko tiah khin ti. Covid ka zawt lio ah khan ca an ka kuat cun a vei phone kha an ka chawnh nang cu a thawng tukmi na si i tiah khan an ka ti. Mah khan ka ti tik khin ka thawng ngai rua tein khan ka ruat ve i a biapi ngaingai thazaang i peknak kha thawng ngai le raltha ngai in um ko timi kha Pathian nih a kan pek a kan chimhmi Israel miphun sinah a chimhmi kha si i ni ni caan ah khin pumpak kan cungah khin a kan chimhmi kha a si. Kan khua kan ram hal ruangah ral i doh ruangah nifatin te lung zorchuknak ding tampi kha um. Thawng ngai le raltha ngai in khan kan um kha hau. Ralchia in khan kan um si ahcun inn leng hmanh khi a chuak ngam ti ding kan si lo. Asinain kan pawcawmnak ding caah khin Kawl holh khi khan a hau. Mah tik hin kan ralthat a hau. A leng ah khin kan chuah a hau, kan kawl khol a hau. Cun Khrihfabu chungah rian khi kan ṭuan a hau. Ralṭha bu tein khan kan biakinn zong hi kan sak a hau, kan pehzulh kha a hau. Mah kha si tikah khin ni ni caan ah mah kan tangtar hi a biapi ngaimi Pathian hi kan ṭhawnnak, Pathian hi kan ralṭhatnak mah kha a si hi a thar in philh hlah usih ti kha chim ka duh. I pumpak pakhat cio siseh a bik in nu pawl thazaang a dermi pawl khi a der cia khin ruah si kan thazaang hi ka der tuk tiah khin kan ruah sual si ahcun kan der chin hnga. Kan der ko nan kan thawng ti kha ruah ding kha si. Ka der ko nan Pathian nih a ka ṭhawnter, Pathian nih a ka umpi ti ding kha si. I nu pawl i kan hriamnam a ngan bikmi cu zeidah a si ti si ahcun thim le la khi a si. Kan nu le chan thawk in khan nihin ni tiang hi thim le la nih khin a kan cawm. Kan khua khi a kan lumter. Kan mui a kan dawhter. I nubu hruaitu masam i a simi hna Suizan nu le Suiling nu Sui Suimang nu Sia Sang Ling nupi le Sia Sia Khaw nupi nih an tuanbia hi kan zoh tikah khin pumh lawng kha an rak tuahmi kha si loin khan kutzung thiamnak he an rak ngei i an kutzung kha an thiam i thil ṭhit zong kha an thiam cun lai thiam tah zong kha an thiam. Ka khuaruah hal ngaimi cu anmah chan ah khin Kawl thiam tahnak hi an thiam cang. Mah chan i thongkhat zakua 30 hrawng i Kawl thiam tah thiam cangmi Hakha hmanh ah Kawl thiam tahnak um cangmi hi atu ah khin zei ruangah kan sinah khin inn kip ah Kawl thiam hi kan ngeih hnga lo ti kha khuaruahhar ngaimi kha si. Rian kha kan pehzulh lo tinak kha si cun mi thanchonak kha kan dawi kho lo tinak kha si. I ni ni caan ah khin thiam tahnak in khan Kawlram lawng si loin khan vawleipi ah kan tahmi Lainu nih a tahmi thil in khan vawleipi hi kan thomh cang. Aa dawh ngaimi thil thuam ah khin ruah kha a si cang. Mah hihi chungkhar pawcawmnak ah zongah khin aa cang cang. Mah kha si tik ah khin a biapi ngaimi cu kan tawnghthammi hi a nemmi kha a si ko, kan lungthin hi a dermi kha a si ko, kan thazaang hi a dermi kha a si ko. Asinain thawnter usih, raltha usih, hmailei ah khin fong usih ti kha vun chim ka duhmi, thazaang pek kan duhmi kha a si. I ni ni caan ah khin tei kan tuah paoh si ahcun teinak a kan petu ding hi Pathian kha a si. I Joshua sinah khin Pathian nih na kalnak, na ke na hlanhnak paoh khin keimah nih kan umpi lai tiah khin a ti. Nihin ni caan ah khin kan dirhmun ah khin dir hlah usih law kan ke hlang hna usih. Kan lungthin kha a thar in tharchuah hna usih law kan vawleipi a har cuahmah lio ah khin thawng ngai le ralṭha ngai in a kal hlangmi kan si si ahcun Pathian hi kan ṭhawnnak, kan teinak hi a si lai. Pumpak kan nunnak cio ah Pathian nih thluachuahnak kan pe ko seh. Amen.